Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Gaanlanti fu Saanan naki amba na san den e kai a herstructureringsplan fu a bedrijf den e kai Grassalco NV. A de so taki regering be seti wan wookokulu di mu luku sani fa a bedrijf ya so sa seeka kon bun baka, bika sani ná be e waka bun na ape, of sani nái waka bun na ape. Dan a wookokulu ya poti sani a pampila gi gaanlanti fa a bedrijf mu komoto a ini den problema di den de. Na so gaanlanti e piki na a ini a regeringsraadsvergadering fu 24 dei fu augustus di pasa de, da den naki amba teke a sani di den poti a pampila ya so, gi den a toestemming taki den sa wooko anga dati go moo faawe. Na so gaanlanti e piki. Gaanlanti fu Saanan, bigin fu 1 dei fu september di e kon de, da den o bigin anga wan ambtenarenregistratie. Dati wani taki ala lantiman, ibiiwan sama di e wooko a lanti, den o kai go a wan peesi fu go poti yu nen, den o teke den nen. A de so taki den wani luku a Sebima bestand, Sebima dati na a peesi di e luku a pai fu den lanti wookoman. A de so taki sama de di e kisi moni ete, di no de a libi moo seefi, taawan di á poi fende pe den de, ma den de a lanti pampila e kisi moni. Na so gaanlanti e piki. Bigin fu 27 dei fu augustus, dan wan kulu fu assembleemembee fu India de a ini Saanan. Wantu assembleemembee fu India den kon fu kon luku fa sani e waka a Saanan. Den go miti president Chandrikapersad Santokhi a gaaman doo fu sidon taki anga en. Soseefi tu a ini den dei di de a u fesi e kon, da den assembleemembee fu India di de ya o teke waka nanga den du fu Saanan fu go luku wantu bedrijfi nanga taa taa peesi a ini wi kondee. En soseefi tu den o taki fu a wooko makandii fu Saanan nanga India. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.